Inggih, Ratu para pamiarsa sinareng sami, né mangkin lanturang titiang wiracaritané. Minakadi linggih Ida sugra titiang, linggih Ida Maha Prabu Dalem Waturénggong. Lintang pasang maring hati. Rikalaning linggih Ida Maha Prabu, rikalaning punika béh Déwa Ratu osek pikayunan Ida, napi té maka awinan? Durus piarsayang kadi mangkin. Rauh ring paseban. Nah, rikalaning osok pikayunan Ida linggih Ida Sang Prabu, pih, rikala punika raris linggih Ida Sang Prabu rauh irika ring Paseban Agung, asapunika. Kairingan Patih Ida Sané gumanti ngiring sapamargin Ida rauh irika ring Paseban Agung, minakadi wateking para baudana mantri, punika sané ngiring linggih Ida Maha Prabu. Nénten purun matur sami. Béh, Déwa Ratu Agung, rikalaning punika rasa reb sirep kawéntenan irika ring Paseban Agung, napi té maka awinan? Duaning dahating osek, dahating bendu pikayunan linggih Ida Maha Prabu asapunika. Nguntal padang ring Sang Nata. Maka sami para panjak, yata para baudana mantri, katekaning para patih maka sami, pih nguntul punika maka sami. Duaning remrem pikayunan Ida, remrem swabawan linggih Ida Maha Prabu. Natan péndah Sang Hyang Surya. Inggih, Aratu para pamiarsa sinareng sami. Yening teka nirgamayang antuk titiang, kadi linggih Ida Maha Prabu rikalaning punika, tan penah kadi Sang Hyang Surya, tanpa teja remrem kadi wibawan Ida. Kancet Ida Mus Ari. Duaning rep sirep kawentenan irika ring Paseban Agung. Irika raris linggih Ida Maha Prabu ngruntuhang sapuh pawecana rikala punika. Pamane makejang. Nunas sugra, mangda nenten titiang kacawakin ila kadi purun ngojah, kadi bisaman Ida Maha Prabu Dalem Watu Renggong. Uduh, Paman, Paman ajak makejang. Bawas nira Nah, Paman, Paman ajak makejang, katekaning para baudana mantri, kéto masih panjak gelah sadaya. Nah, né jani ada pabuat runtuh wecanan gelah katiba kapining Paman. Ajak makejang. Apang wara sareng sami. Nah, unteng pikayunan gelah di tamengan buka jani. Adané pamekas anaké buka gelah dini di Paseban Agung. Wah, sing ja ada lén nyén Paman. Unteng pikayunan gelah pang sida anaké buka Paman. Tatas ajak makejang. Kéto nyén Paman. Nah. Osah nira Nah, nah, Paman, Paman. Para baudana mantri katekaning para patih gelahé ajak makejang. Kéto masih panjak gelahé makejang nyén Paman. Apa té maka awinan rasa ungsa kayun gelah di tamengan jani. Suwiréh ada ortiné ring marginé, rasa pakrimik panjak gelah kéto nyén Paman.